26-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ркафедра астудентцәа алшара роуит ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа Британиатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа инарылукааша аԥхынтәи ашкол аҟны аԥышәара ахысраз. Ари ауниверситет 2017 шықәсазы адунеи аҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит. Иара Оксфорд иароуп ахаҭа ҳахнеиз. Ишәгәалашәо, англыз бызшәа шәызҭоз арҵаҩы ишиҳәаз, еилышәкаауама иахьа шәара шәахьыҟоу ҳәа? Ишәеимҳәеи усҟан? Абызшәа аганахьала аԥышәа ирауаз даараӡа иӷәӷәан ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, егьа уара арҵаҩы бзиа ҳәа уԥхьаӡазар, англыз бызшәа уара иубызшәаӡам. Англыз бызшәа нышәҵо, инышәҵа, Аԥсны шәыҟаны, уа шәаннеи, уи ишәауз, ну, Анцәа имчала, есымша убас шәгәы иҭашәкуа зегь шәԥылалааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа астудентцәа рдыррақәа реизырҳара азҿлымҳара ду аиҭоит. Есышықәса иреиҳау аҵараиурҭа еиҿнакаауеит иреиӷьу астудентцәа рзы аҳәаанырцә, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Израиль, Великобританиа аԥышәара ахысра. Шамахамзар, ахарџьқәа ахахьы иагоит ауниверситет. Сынтәа ҳара имҩаԥаагеит ҩ-практикак, ишаҳҳәаз еиԥш, актәи апрактика ари есышықәса арҵаратә план инақәыршәаны имҩаԥысуа практикоуп, иара аҭоурыхтә-культуратә практика ҳәа иашьҭоуп, есышықәса иҳашьҭуеит астудентцәа Ҭырқәтәыла. Иара убас шықәсык иҳашьҭит Израиль. Аҩбатәи апрактика сынтәа раԥхьаӡа акәны, ишаҳҳәаз еиԥш, астудентцәеи арҵаҩцәеи ишьҭын Англиа. Алеко Гәарамиа Оксфордтәи академиатә еидгыла ҳаҭыр зқәу профессор ҳәа дыҟоуп. Ари ахьӡ ихҵан 2010 шықәсазы. Усҟан Алеко Алықьса-иԥа ари аидгыла аԥҵара иазкыз аус нагӡатә ихы изаламырхәеит. Аԥҵаратә документ лнапы аҵалҩит Оксфорд инхо ҳауниверситет аушьҭымҭа Илона Гамсаниаԥҳа. Лареи аҳәаанырцә инхо гәыԥҩык ҳџьынџьуааи роуп изыбзоуроу уахь рцарагьы. Ҳара ажәларбжьаратә еизыҟазаашьақәеи аекономикеи, иара убас азакәанҭҵаареи рыҟәшақәа рҿы адырра ҿыцқәа риоура нахысгьы, дҵахаданы ҳара иҳаҭан ҳҳәынҭқарра егьи атәым тәылаҿы зеиӷьыҟам аганахьала аарԥшра. Иара убри аус ду шәара шәыцхыраарада ҳара иаҳзынагӡомызт. Убри аҟнытә, ҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, ацхыраара ҳазҭаз, адгылара ҳазҭаз. Арҵаҩцәеи астудентцәеи ражәақәа рыла, Оксфорд ироуз аԥышәа цхыраагӡа духоит дара рдыррақәа реизырҳаразы. Алиса Шамԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.